Пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Наци телекуравӗ ҫулталӑк тӑршшӗпех сире республикӑн кулленхи пурнӑҫӗпе паллаштарса тӑчӗ. Лайӑххипе пӗрлех тепӗр чухне чуна ыраттаракан хыпарсем те калама тиврӗ. Мӗн тӑвӑн, пирӗн тивӗҫӗмӗр ҫавнашкал. Мӗн пуррине пӗр пытармасӑр сире пӗлтересси. Куракан вара хӑйне мӗн кирлине хӑех суйласа илет. Суйлама ирӗк пурри вӑл, ахӑртнех, пурнӑҫра чи хакли. Суйлав ирӗклӗ пулни тата та пахарах. Чӑваш Ен кӑҫал республика Пуҫлӑхне суйларӗ. Михаил Игнатьева ӗҫрен хӑтарсан ертӳҫӗ пулма вӑхӑтлӑха Раҫҫей Патшалӑх Думин депутатне Олег Николаева ҫирӗплетрӗҫ. Ку вӑл ҫӗршыв Президенчӗн ирӗкӗ пулчӗ. Авӑн уйӑхӗнче вара пӗтӗм халӑх хӑйӗн шухӑшне палӑртрӗ. Суйлавҫӑсен 75 ытла проценчӗ Олег Николаевшӑн сасӑларӗ. Ҫакнашкал пысӑк кӑтарту иртнӗ 30 ҫулта пулман. Паллах, эп хамӑшӑн питӗ пысӑк яваплӑх туятӑп. Мӗншӗн тесен вӗсене пӑхсассӑн курӑнать ӗнтӗ, маншӑн питӗ нумай ҫын сасӑланӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене чӑн малтанах чунтан-чӗререн тав тӑватӑп, малалла пӑхса ӗҫлемеллине туйса тӑратӑп. Олег Николаев ыттисенчен чылай нумайрах сасӑ пухассине суйлавҫӑсем те, экспертсем те шаннӑ паллах. Ҫакна сасӑлавччен маларах ирттернӗ ыйтӑмсем те ҫирӗплететчӗҫ. Ҫичӗ уйӑх ытла республика ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май вӑл экономикӑра та, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парассинче те сулмаклӑ утӑмсем тума пултарчӗ. Халӑх ҫакна курмӑш пулмарӗ. Малашлӑхра та Олег Николаевпа пӗрле ӗҫлесе пурӑнас тӗллевлӗ иккенне ҫирӗплетрӗ. Республика ертӳҫи пулас текен кандидатсем пурӗ пиллӗкӗнччӗ. Вӗсенчен кашниех кӑҫалхи суйлав нихҫанхинчен те уҫҫӑн, тӗрӗс иртнине, кашни кандидата хӑш партире тӑнине пӑхмасӑр халӑхпа тӗл пулма, суйлав программипе тӗплӗн паллаштарма майсем пулнине палӑртрӗ. Ку та кӑҫалхи сасӑлавӑн пысӑк уйрӑмлӑхӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пысӑк тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлама, халӑхшӑн шанчӑклӑ ӗҫлеме тупа тӑватӑп. 50 ҫулти чӑваш ывӑлне республика Пуҫлӑхне суйланнӑ ятпа саламлама сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Мускавран, Атӑлҫи тӑрӑхӗн ертӳлӗхӗнчен, хамӑр республикӑри хуласемпе районсенчен. Республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех Чӑваш Ен вырӑнти ертӳлӗхе те ҫӗнетрӗ. Район, хула, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем чылайӑшӗ улшӑнчӗҫ. Муниципалитет ертӳлӗхӗн тытӑмӗ хальлӗхе малтанхи пекех юлчӗ-ха. Кашни хулапа районӑн тата кашни администрацийӗн хӑйӗн пуҫлӑх. Ахӑртнех ҫывӑх вӑхӑтра ку йӗрке те пӑрахӑҫа тухӗ. Пуҫлӑхсен шутне чакарни яваплӑха ӳстермелле, тет Олег Николаев. Ҫавна кура вӑл правительствӑра та улшӑнусем турӗ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗ министрсен кабинетне те хӑех ертсе пырать. Правительство йышӗ вара тӗпрен улшӑнчӗ. Унта ҫамрӑк та пултаруллӑ, ӗҫлес кӑмӑллӑ, пысӑк тӗллевлӗ ҫынсем килчӗҫ. Олег Николаев ертӳҫӗсен ҫӗнӗ ӑруне хатӗрлес тесе ятарлӑ конкурссем те йӗркелерӗ. Правительство йышӑнӑвӗсем, патшалӑх саккунӗсем ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатмалла. Конституци вара тӗп ҫул-йӗре палӑртать. Чӑваш Республикин тӗп саккунне йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Ахаль ҫыншӑн, тен, ку вӑл паллӑ пулӑм пек те туйӑнмасть. Чӑваш Ен Конституцийӗ вара ҫӗнӗ Раҫҫейри регионсен тӗп саккунӗсен тӗслӗхӗ пулса тӑнӑ. Сӑмах май, 2020 ҫулта ҫӗршыв Конституцине те улшӑнусем кӗчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем патшалӑх тытӑмне кӑна мар, кашни ҫынна пырса тивеҫҫӗ. Сӑмахран, ачасем тӗп вырӑнта пулмалла, ӗҫ ҫынни, ҫемьепе ҫӗршывӑн тӗревӗ. Шалу виҫи пурӑнма юрӑхлӑ шайран пӗчӗкрех пулмалла мар. Аслӑ ӑрӑвӑн пенси укҫи ҫулсерен ӳсмелле тата ытти те. Эпир вара сире ҫулталӑк тӑршшӗпех пирӗнпе пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫак самантра саманан ҫӗнӗ каҫалӑкне пуҫлас тенӗ чух акӑ эсир каллех хӑвӑр пӑхма пултарнӑ ҫӗршер телеканалран шӑпах хамӑрӑн тӑван наци телекуравне суйласа илтӗр-ҫке. Эппин ҫитес ҫулта та пӗрлех пуласчӗ. Маска чи кирлӗ япаласенчен пӗри пулса тӑрасса ҫулталӑк каялла пиртен ытларахӑшӗ тавҫӑрма та пултарайман. Унсӑр халӗ транспорта та, лавккана та, халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан ытти вырӑна та кӗме ҫук. Ҫавӑнпах пандеми пуҫлансан пит сӑмсана хуплакан хатӗр дефицит пулса тӑчӗ. Анчах телее, предприятисем, вӑл шутра Чӑваш Енрисем, кӗске хушӑра хӑйсен никӗсӗпе усӑ курса хушма оборудовани вырнаҫтарса пандеми вӑхӑтӗнче кирлӗ таварсем кӑларма пуҫларӗҫ. Олег Николаев Чӑваш Ене ертсе пыма пуҫласанах республикӑн комплекслӑ аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх программине хатӗрлессине пӗлтерчӗ. Ӑна тума республикӑри специалистсене ҫеҫ мар, федераци шайӗнчи экспертсене те явӑҫтарчӗҫ. Ӗҫе йӗркелесе пыраканӗ вара экономикӑн аслӑ канашӗ пулчӗ. 2024 ҫулччен тумалли ӗҫсем кашни ялпа хулана пырса тивеҫҫӗ. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленноҫ пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Кунта пысӑк предприятисемпе танах вак тата вӑтам услам тӑвакансем те кӗреҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре экологипе промышленноҫ. Промышленноҫ, агропромышленноҫ паркӗсем хута каймалла. Парксене республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, ҫавӑн пекех Патӑрьел тата Ҫӗрпӳ районӗсенче вырӑнсем пӑхса хунӑ. Паллах, ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчи плансене коронавирус сарӑлни самай ура хучӗ. Предприятисем пӗр вӑхӑт пач хупӑнчӗҫ. Пурнӑҫшӑн кирлӗ таварсем кӑларакансем майӗпен кулленхи ӗҫ йӗркине кӗрсе пычӗҫ пулин те хӑш-пӗр тытӑм паян та туллин ӗҫлеймест. Ҫурла уйӑхӗнче 36 000 ӗҫсӗр ҫынна шута илнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килекенсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7 хут ӳснӗ. Ҫавна май федераци шайӗнче те, республикӑра та хушма пулӑшу мелӗсем йышӑнчӗҫ. Уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнеса тӗрев пачӗ патшалӑх. Ҫак майсемпе 28 000 предприниматель тата пӗрлешӳ усӑ курнӑ. Пандемие пула сиен тӳсекен отрасльсемпе предприятисене патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи ҫӗрпе пурлӑха тара илнӗшӗн аренда тӳлессинчен йӑлтах хӑтарчӗҫ. Ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук хывакан тытӑмсен тӳлевӗсене чи пӗчӗк шая антарчӗҫ. Ӗҫлекенсен шутне сыхласа хӑварма предприятисем субсиди илме пултарчӗҫ. Ӗҫ укҫи тӳлеме те процентсӑр кредитсем пачӗҫ. Бизнеса вара ҫак лару-тӑру ҫӗнӗ аталану мелӗсем шырама хистерӗ. Тумтир ҫӗлекенсене ассортимента улӑштарма ансатрах пулчӗ. Маскӑсем ҫитменрен вӗсем пиртен хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫӗлеме пуҫларӗҫ. Часах ытти предприятисем те вӑхӑт ыйтакан таварсем кӑларма пуҫларӗҫ. Медицина маскисем, алӑсене тасатмалли шӗвексем, дезинфекци кабинисем, республикӑра кӑларакан таварсен шутне ҫаксем кӗчӗҫ. Пандеми тӗлпулусен шутне чакарма е вӗсене инҫет ҫыхӑну урлӑ йӗркелеме хистерӗ пулин те ӗҫлӗ калаҫусемпе те палӑрчӗ ҫулталӑк. Раҫҫейри квалификацисене аталантаракан агентство пуҫлӑхӗпе Александр Лейбовичпа Олег Николаев цифра меслечӗсемпе халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес енӗпе усӑ курасси пирки калаҫрӗҫ. Мегамикс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Василий Фризенпа тата Юрма агрохолдингӑн пуҫлӑхӗпе Сергей Разаевпа экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тата Шупашкар таврашне агрохолдинг каяшӗсенчен хӳтӗлессине сӳтсе яврӗҫ. Малашне кайӑк-кӗшӗк каяшне грануллӑ им-ҫама ҫавӑрассипе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Промышленноҫ пӗрлешӗвӗсен хӑватне аталантарасси пирки Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗпе Александр Морозовпа тата Раҫҫей суту-илӳ министрӗн ҫумӗпе Михаил Ивановпа калаҫрӗҫ. Ытти регионти усламҫӑсем те пирӗн тӑрӑхра хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Олег Николаев кун пирки Мускавра ертӳҫӗсен ассоциацийӗ пӗрлешӳ йӗркеленӗ ӗҫлӗ калаҫура каларӗ. Унта алла яхӑн усламҫӑ хутшӑнчӗ. Республикӑра ялсемпе хуласене газпа тивӗҫтересси 93 процентпа танлашать. Раҫҫейри ытти регионӑн чӑвашсенчен тӗслӗх илмелли пурах. Ҫакӑн пирки «Газпром» пӗрлешӳ ертӳҫи Алексей Миллер Чӑваш Республикипе ҫитес 5 ҫулта та пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ май каларӗ. 2025 ҫул тӗлне Чӑваш Енре газификаци ыйтӑвӗ 100 проценчӗпех пурнӑҫланмалла. Шупашкарти шывпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетме 3 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. Кун пирки Олег Николаев Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министрӗн ҫумӗпе Юрий Гордеевпа тӗл пулнӑ май калаҫса татӑлчӗ. Ҫак укҫа-тенке каяшсене уҫлакан станцисенче тӗп юсав ирттерме тӑкаклӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников ятарлӑ аталану программипе ӗҫлекен регионсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Чӑваш Ен ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ кӗмӗле пӗтӗмпех ӗҫе кӗртнӗ пӗртен-пӗр регион пулнине пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ предприятисем ҫӗклени, паллах, регион аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрет. Строительство блокӗсем кӑларакан завод та экономикӑна вӑйлатма пулӑшӗ. Инвестици проекчӗ пӗтӗмӗшле 693 миллион тенкӗпе танлашать. Химпром пӗрлешӳ водород перекисне туса илессипе тимлет. Ҫак хутӑшпа ытларах медицинӑра усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна республикӑна кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ производство 2022 ҫулта ӗҫлесе каймалла. Халӗ цехсене ҫӗклеҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисем те хӑйсен хӑватне ӳстерчӗҫ. Элара электростанцисене хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме май паракан комплекспа паллаштарчӗ. Вӗсене Узбекистанри Сырдарья электростанцийӗн энергоблокӗсенче вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Паллах, производство аталанӑвӗ енӗпе калаҫусем татах та пулчӗҫ. Вӗсен кӑтартӑвне ҫитес ҫулсенче хак парӑпӑр. Ҫитес ҫул валли тӗллевсем палӑртма ан манӑр. Вӗсене пурнӑҫлама вара ӑс, вӑй-хӑват, кӑмӑл ҫиттӗр. 2021 ҫул пур енӗпе те тупӑшлӑ ҫул пултӑр. Шупашкар хулин тӗп урамӗсенчен пӗри Иван Яковлев проспекчӗ кӑҫал реконструкци хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Ултӑ ярӑмлӑ ҫул 715 миллион тенке кайса ларнӑ. Халӗ кунта икӗ енӗпе те машина пӗр чӑрмавсӑр чупма пултарать. Пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 5 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. 420 ҫухрӑм ҫула юсаса ҫӗнетнӗ. Республикӑра ҫавӑн пекех кӑҫал 600 пин ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ социаллӑ объектсем ҫӗкленӗ. Строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те кӑҫалхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура яваплӑха туйса ӗҫлерӗҫ. Шӑпах вӗсем тӑрӑшнипе Чӑваш Ен сарӑлса та хитреленсе пырать. Паянхи кун тӗлне республикӑри 45 застройщик 86 нумай хваттерлӗ ҫурт ҫӗклес енӗпе тимлет. Вӗсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗрпӳре тата Ишлей салинче купаланаҫҫӗ. Кӑҫалтан пуҫласа тӗрлӗ сӑлтава пула чарӑнса тӑнӑ строительствӑна малалла тӑсасси республика ертӳлӗхӗн тимлӗхӗнче. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем хваттер уҫҫи илме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта пур. пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Чӑваш Енре тавралӑха тирпей-илем кӗртес енӗпе кӑҫал 318 вырӑна хӑтлӑлатнӑ. Пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе йӗркеленӗ конкурсра харӑсах икӗ хула палӑрма пултарчӗ. Улатӑр историллӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем шайӗнче мала тухса 45 миллион тенкӗ яхӑн нухрат выляса илчӗ пулсан, Канаш пӗчӗк хуласен йышӗнче ҫӗнтерсе 70 миллион тенкӗ тивӗҫрӗ. Ҫак укҫа хуласене тирпейлеме пулӑшӗ. Тӗп хулари Хӗрлӗ тӳрем те кӑҫал юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Шупашкар ҫыннисемшӗн кӑна мар, хӑнасемшӗн те савӑнӑҫлӑ пулӑм ку. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те вӑхӑта ҫемьепе, ача-пӑчапа уҫӑ сывлӑшра ирттерме, туссемпе тӗл пулса канма кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чантӑрсем ҫакна вунӑ ҫул кӗтнӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тинех шыв ҫитрӗ вӗсем патне. Эпир ҫитес ҫул Шемуршинский Батыревский водоводра ӗҫсем пуҫласшӑн. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫак пирӗн кӑнтӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 61 000 ҫын шыв илме пултарӗ таса ӗҫме юрӑхлӑ шыв. Унсӑр пуҫне Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Йӗпреҫ районӗнче пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Такӑр та тикӗс ҫулӑм пӗлтерӗшӗ чӑнах та калама ҫук пысӑк. Экономикӑна аталантарассинче те, ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвассинче те. Ахальтен мар патшалӑх ҫул тума, юсама ҫулран ҫул ытларах та ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрать. Ҫак нухрат ҫатма пек такӑр ҫула ҫаврӑннине курасси чӑнах та пысӑк уяв. Ҫакнашкал савӑнӑҫлӑ самант кӑҫал Куславкка тӑрӑхне ҫитрӗ. Ҫӗнӗ лаптӑк Куславкка районӗнчи Кунер тата Ҫӑкалӑх ялӗсен ҫумӗпе иртсе каять. Малтан икӗ йӑрӑм кӑна пулнӑ пулсан халӗ кунта тӑваттӑ. Иккӗ пӗренелле, иккӗ тепӗренелле. Улатӑрсем те халӗ такӑр ҫул ырлӑхӗпе савӑнаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул ҫинчи сакӑр ҫухрӑмлӑ сыпӑка тӗпрен юсанӑ кунта. Автобус чарӑнӑвӗсене хӑтлӑх кӗртнӗ. Шыв юхмалли валаксене ҫирӗплетнӗ. Ҫул хӗррипе вырнаҫтарнӑ хунарсем хӗвел хӑвачӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул сыпӑкне хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса юсанӑ. Унӑн тӑршшӗ сакӑр ҫухрӑм. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 173 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Тата палӑртса хӑвармалла, подрядчик ҫак ӗҫсене палӑртнинчен ҫулталӑк маларах туса пӗтерме май тупнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулара ҫеҫ 15 вырӑнти ҫулсене ҫӗнетме май килнӗ. Кунта Мир проспектӗнчен пуҫласа трактор тӑвакансен проспекчӗ таран тӑсӑлакан Эгер бульварӗнчи ҫул та, Иван Яковлевпа трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫулсем те кӗреҫҫӗ. Шупашкарти Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан Сӑкӑт кӗперӗпе икӗ енӗпе те транспорт ҫӳреме пуҫларӗ. 273 метр тӑршшӗ кӗпер малашне ытти каҫӑсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрӗ. Калӑпӑшлӑ проектсен малашлӑхӗ те уҫӑмланчӗ кӑҫал. Чӑваш Ен урлӑ Европа, Хӗвеланӑҫ Китай ҫулӑн Мускав, Чулхула, Хусан сыпӑкӗ иртмелле. Ӑна 2024 ҫулта хута ямалла. Ҫывхарса килекен 2021 ҫулта кашнинех такӑр пурнӑҫ ҫулӗпе асамлӑха ӗненсе утмалла пултӑр. Ял ҫынни хуҫалӑх тӗрекӗ. Чӑваш хресченне кӑҫал ҫӑмӑлах пулмарӗ. Кӗтмен ҫӗртен юр ҫунипе ака-суха ӗҫӗсем икӗ тапхӑрпа иртрӗҫ. Ҫитменнине кӑшӑл вирус шӑпах ҫав вӑхӑтра алхасма пуҫларӗ. Ҫапах та Чӑваш Ен нихҫан пулман тухӑҫ туса илчӗ. Тӗш тырӑ кӑна пӗр миллион тонна яхӑн. Кашни гектартан вӑтамран 33 центнера яхӑн тухрӗ. Агрофирмӑсем патшалӑх программипе усӑ курса техникине ҫӗнетрӗҫ. Кӑҫал юлашки виҫӗ ҫулхипе танлаштарсан трактор-комбайн туянчӗҫ. Пандеми ытти тытӑма тӑкак кӳчӗ пулсан шӑпах ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем лару-тӑрупа усӑ курмаллине чухласа илчӗҫ. Ют ҫӗршывсемпе тавар ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ вӑхӑтра хамӑрӑн продукцие вырнаҫтарма май пур. Телее, тухӑҫӗ те савӑнтарчӗ кӑҫал. Тӗш тырӑ тухӑҫӗ енӗпе кун пек кӑтарту 20 ҫула яхӑн пулман. Пахча ҫимӗҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10% ытларах, 150 пин тонна ытла пухса кӗртнӗ. Ку та юлашки 19 ҫулти чи лайӑх кӑтарту. Рапс, хӑмла, сахӑр кӑшманӗн хӑмла лаптӑкӗсем самай ӳснӗ. Ҫӗр улми тухӑҫӗ чакнӑ. Ҫакӑ вӑл йӳнелсе кайнипе ҫыхӑннӑ. Кашни гектартан вӑтамран 183 центнер пуҫтарса илнӗ. Тӗп тӗллев – пысӑк тухӑҫлӑ чирсене, хуртсене парӑнман ҫимӗҫ ҫитӗнтересси. Ҫак тӗллевпе Комсомольски районӗнчи Слава картофелӗ хуҫалӑхра микрокалчаран ӳстерекен ҫӗр улми теплицисене хута янӑ. Ун пекки Раҫҫейре халӗ виҫӗ регионта ҫеҫ-ха. Ҫак теплицӑна тӑва пуҫланӑ 2019 ҫулта кӑҫал июль уйӑхне туса пӗтернӗ. 25-мӗш, 27-мӗш июльсенче пуҫласа ҫакӑнта улма лартатпӑр. Тӗллевӗ ку теплицӑн пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑх туса илесси. Пирӗн хамрӑн лаборатори пур. Лабораторинче. Калӑпӑр, посадочный материал хатӗрлесе параҫҫӗ. Ӑна кӑларса вырнаҫтаратпӑр, лартатпӑр теплицӑна. Теплицӑн усӑллӑ лаптӑкӗ 0,15 гектар. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче те ҫӗнӗ хӑватлӑ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче 17 000 тонна пахча-ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Юрма агрохолдинг производствӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкар районӗнчи «Чебомилк» выльӑх-чӗрлӗх комплексне ҫӗклеме пуҫланӑ. Ку пысӑк инвестици проекчӗ. Унпа килӗшӳллӗн 6 ферма уҫма тата сӑвӑнакан ӗнесен шутне 3600 таран ҫитермелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрне Сергей Артамонова Раҫҫейри чи ӑста специалистсен шутне кӗртнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче вӑл 3-мӗш, ҫӗршыв шайӗнче вӑл чи ӑнӑҫлӑ министрсен 2-мӗш теҫеткинче. Республикӑра халӗ Росагролизингра аккредитаци илнӗ завод ӗҫлет. «Сеспель» предприяти урлӑ аграрисем 650 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ техника туянма пултарчӗҫ. Ку кӑтарту кӑҫал юлашки 3 ҫултинчен ытларах. Сӗт туса илекенсене 186 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Унпа килӗшӳллӗн кашни хушма хуҫалӑхра вӑй хуракансене, вӗсем Чӑваш Енре 22 000, сӑвӑнакан ӗне тытнӑшӑн укҫа уйӑрчӗҫ. Вӑтам сӑвӑм кӑтартӑвӗ вара 6 000 ҫывхарать. Экспорт самай ӳснӗ. Чи пӗлтерӗшли – чӗр тавар ҫеҫ мар, хатӗр продукци те сутӑнать. Кӑҫал ӗҫе пуҫӑнакан фермер грантпа 21-ӗн, ҫемье ферми патшалӑхӑн пулӑшу формипе 11-ӗн усӑ курнӑ. Ял хуҫалӑх потребитель кооперативӗсем 4-ӑн, агростартап проектпа ӗҫлекен фермерсем 12-ӗн пулнӑ. Тирпейлекен ял хуҫалӑх кооперативӗсем республикӑри кашни районта пулмалла. Ҫавнашкал тӗллев лартать Чӑваш правительстви. Шупашкар районӗнчи ялти картиш кооператива 2007 ҫулта йӗркеленӗ. Кунта сӗт тирпейлемелли ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Проекта пурнӑҫлама республика хыснинчен 46 миллион тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Енре никам та сӗте кантӑк бутылкӑсене ярса сутмасть. Эпир пӗрремӗш ӗнтӗ кунта. Мӗншӗн тесен кантӑк бутылка экологически чи самый таса тар шутланать вӑл. Ытларах эпир ҫак майпа, конечно, качака сӗтне тирпейленесшӗн. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк спрос именно качака сӗт патне. Саласемпе ялсене аталантарма 4 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ял ипотеки ҫӗнӗ программӑн витӗмӗ пысӑк. Республика правительстви йышӑнӑвӗпе ӑна 1%-ран та пӗчӗкрех туни ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхалла туртать-мӗн. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 500 ҫемье усӑ курнӑ. Регионсен бренчӗсем Раҫҫей тути наци конкурсне Чӑваш шӑрттанӗ, Ҫӗрпӳ пӗремӗкӗ, Чӑваш пылӗ, качака сӗчӗ хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулта сирӗн сӗтел ҫинче чӑваш ҫӗрӗ ҫинче юратса ӳстернӗ, ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫ пултӑр. Кӑҫал коронавирус чирӗ кашни тытӑма витӗм кӳчӗ. Анчах сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче вӑй хуракансен усал чирпе пуринчен малтан кӗрешӗве кӗмелле пулчӗ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынна пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче тупса палӑртрӗҫ. Ҫакӑн хыҫҫӑн медицина тытӑмӗ ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗ. Васкавлӑ пулӑшу чӗнекенсен йышӗ 5-6 хут ӳснӗ. Тӳрех темиҫе больница кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене ҫеҫ йышӑнма пуҫларӗ. Социаллӑ учрежденисенче ӗҫлекенсем вара икшер эрне киле каймасӑр ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Шел те, чирлекенсем халӗ те йышлӑ. Анчах ҫирӗплетсех калама пулать, пирӗн тухтӑрсем ҫак кӗрешӳре парӑнмаҫҫӗ. Коронавирус чирӗпе кӗрешӗве кӗрекенсем медицина ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Шӑпах вӗсен ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуринчен малтан хӑнӑхма тиврӗ. Тухтӑрсен ӗҫӗ тӳрех темиҫе хут ӳсрӗ. Темиҫе больница ковид ҫаклатнисене ҫеҫ йышӑнма пуҫларӗ. Паян 2000 ытла тухтӑр ҫак чирпе кӗрешет. Больницӑсенче 3000 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Республикӑри тӗпчев пӳлӗмӗсенче кунсерен сахалтан та 2000 ытла тест тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 11 лаборатори ӗҫлет. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта кӑшӑллӑ вирусран вакцинаци тӑвас ӗҫ малти вырӑна тухать. Кӑҫал медицина ӗҫченӗсене прививка тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчен ыттисем те чиртен сыхланма пултарӗҫ. Вакцина тӑвас умӗн пӗтӗм ҫынсене тухтӑр пӑхать, температурине виҫет, юн тампине виҫет, мӗнле сывланине тӗрӗслет. Унтан вара вакцина тума ирӗк парать. Ковид-19 чирпе аптраса больницӑра йывӑр тапхӑра ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетме май пур. Хушма сиплевпе 4 сывлӑх ҫурчӗ ӗҫлет. Тӗнчипе коронавирус чирӗ алхасать пулин те ытти чир-чӗр пирки те манмалла мар. Тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе кашнинех тивӗҫтермелле. Ҫак тӗллевпех республикӑра ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклеҫҫӗ. Хулан тӗп больницин нумай енлӗ ҫӗнӗ поликлиникинче терапевтсемпе ытти специалистсен йышӑну пӳлӗмӗсем, сиплев, клиникӑпа диагностика лабораторийӗсем вырнаҫнӑ. Ача-пӑча уйрӑмӗ валли харӑсах 2 хут пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмпе 40. 4000 ҫын медицина пулӑшӑвӗ илме пултарать кунта. Ҫӗнӗ поликлиникӑра шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешесси федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн онкологи пулӑшӑвӗ паракан амбулатори те хута кайрӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал республикӑри ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусӗ хута кайрӗ. Кунта ҫулсерен Чӑваш Енри мӗнпур районти 9000 ытла ача медицина пулӑшӑвӗ илӗ. Хӗлле пуҫланнӑ вӑхӑтра яланах чир-чӗр питӗ алхасма пуҫлать. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах пирӗн ачасем, чирлекен ачасем час-часах коридорсенче юлнӑ пирки е больницӑна ҫакланайман пирки питӗ нумай чӑрмавсем курнӑ. Вот паянхи кун ҫак больница хута кӗнӗ май, паллах, ун пек самантсем пулмӗҫ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме май паракан тепӗр сыватмӑш Святослав Федоров академик ячӗллӗ куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗнчи ҫӗнӗ медицина уйрӑмӗ. Вӑл та кӑҫал хута кайрӗ. Ача-пӑчан куҫ ҫивӗчлӗхне упрама, унпа ҫыхӑннӑ чир-чӗре тӗрӗслесе сиплеме май паракан уйрӑм пулса тӑчӗ вӑл. Шупашкарти районсенчи чылай больницӑра тӗплӗ юсав иртрӗ. Пӳлӗмсене ҫӗнетнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вӗсене пурне те хальхи йышши оборудованипе тивӗҫтерни. Вӗсен шутӗнче халиччен республикӑра пач пулманнисем те. Калӑпӑр, кардиологи диспансерӗ туяннӑ сфигмометр чӗре чирӗсене анлӑрах тишкерме, юн тымарӗсене тӗпрен сӑнама май парать. Сахал мар иртнӗ пулин те ҫынсем те кунта питӗ лайӑх сиплеҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ оборудованисем илсе килсех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ манӑн хамӑн та питӗ, хама та питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑнта килсе сипленсе каймашкӑн. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе кӑҫал республикӑра сакӑр фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Йывӑр чирленисене е аманнисене вара халӗ машинӑпа ҫеҫ мар, вертолетпа та сыватмӑшсене ҫитерме май пур. Ҫавӑн пекех кӑҫал больницӑсен ҫывӑхӗнче вертолет лартмалли лапамсем хута ярассипе те тимленӗ. Тӗп хулари васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗнче тата Улатӑрта вӗсем хута кайнӑ та ӗнтӗ. Кулленех хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр вӑй хуракан тухтӑрсене кӑҫал эпир уйрӑмах тав сӑмахӗ калатпӑр. Вӗсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫынсене вилӗм ытамӗнчен ҫӑлассишӗн кӗрешеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта вӗсен ӗҫӗ ҫӑмӑллантӑр, чирлекенсен йышӗ чактӑр. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна ҫӗнӗ 2021 ҫулта сывлӑх сунатпӑр. Хӑвӑра упрамалли пирки ан манӑр. 2020 ҫулта Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра ҫичӗ программа пурнӑҫланчӗ. Вӗсенчен пӗри – «Хальхи шкул» проект. Вӑл пулӑшнипе кӑҫал республикӑра икӗ шкул хута кайнӑ. Пӗри Ҫӗнӗ хула микрорайонта, тепри вара Куславкка районӗнче. Астӑватӑр-и, ҫак пулӑмсене пирӗн телерадиокомпани тӳрӗ эфирта кӑтартнӑччӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти пӗлӳ ҫурчӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк шкулсенчен пӗри. Кӑҫал унта 1600-е яхӑн ача пӗлӳ пухма пултарчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов шкулпа паллашнӑ май кунти майсене пысӑк хак пачӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли стадион, спортзал, бассейн, пултарулӑха аталантармалли лапамсем кулленех кашни ачана савӑнтараҫҫӗ. Шкулӑн тӑватӑ корпусӗнчен пӗрне кӗҫӗн классем валли уйӑрса панӑ. Тӑхтава та, уроксем хыҫҫӑнхи вӑхӑта та ачасем усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Куснарти шкул та хуларипе пӗр тан. Паха оборудованисемпе лабораторисем, цифра панелӗсем кашни вӗренекенех конкурссемпе ӑмӑртусенче тупӑшма май паракан пӗлӳ параҫҫӗ. Пире питӗ хитре, ҫутӑ, илемлӗ шкул туса пачӗҫ. Эп ҫак шкулта пӗр ҫул ҫеҫ вӗренсе ӗлкӗретӗп. Кунта япӑх вӗренме май ҫук, питӗ тӑваттӑ-пилӗк ҫине вӗренмелле. Шкулсемпе пӗрлех республикӑра ача сачӗсем те уҫӑлчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар хулинчи Хӗвеллӗ микрорайонта вырнаҫнӑ. Вӑл ку тӑрӑхри пӗрремӗш ача сачӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗкӗсене тӗп хулан ытти районӗсене илсе ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра 14 ушкӑн ӗҫлет. 250 вырӑнлӑх ача сачӗ хута кайни Хӗвеллӗ тата юнашар вырнаҫнӑ уҫӑ уҫланкӑ микрорайонсенче тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесене ҫӑмӑллӑх кӳрет. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – кӗҫӗн класри вӗренекенсем тӳлевсӗр апатланни. Ҫак йышӑнӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫирӗплетнӗ. Вӑл кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен вӑя кӗчӗ. Ҫакӑн валли федераци хыснинчен 244 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑра халиччен мӗнпур ачана вӗри апат ҫитерме тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа столовӑйсене вӑхӑтра ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ та тӳлевсӗр апатланӑва кӑлтӑксӑр йӗркелеме пулӑшрӗ. Вӗрентӳ пахалӑхне ӳстересси, ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрлӗ енлӗн аталанма май туса парасси вӗрентӳ тытӑмӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫакна тӗпе хурса 2020 ҫулта районсенче 42 шкулта наукӑпа цифра аталанӑвӗн ҫитӗнӳ лапамӗ центрӗсем уҫӑлчӗҫ. Ҫак пӳлӗмсене 3D-принтерсемпе, ҫӗнӗ йышши интерактивлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ачасемпе педагогсем ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсемпе, интернет-ресурспа анлӑн усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Компьютер пӗлӗвне ӳстерни 2020 ҫулта вырӑнлӑ та уйрӑмах кирлӗ пулчӗ. Пандемие пула вӗрентӳ учрежденийӗсем кӑҫал чылай вӑхӑт дистанци мелӗпе вӗренчӗҫ. Чир-чӗр алхасни ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме хистерӗ. Ҫавна пулах шкулсемпе университетсенче тӑрӑшакансем онлайн-платформӑсем йӗркелес енӗпе тимлерӗҫ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, сӑмахран, ҫӗнӗ интерактивлӑ студи хута кайрӗ. Малашлӑхра Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче ӑслӑлӑха аталантарас енӗпе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва республика ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ вӗрентӳ тата наука министрӗпе Валерий Фальковпа ирттернӗ тӗлпулура ҫӗклерӗ. Паянхи кун пирӗн предприятисене валли ытларах электротехникӑпа, строительствӑпа енӗпе вӗренекенсем, магистратура шайӗнчи вӗренекенсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва сӳтсе явса калаҫса татӑлтӑмӑр, килес ҫул ҫак ыйтӑва пурнӑҫа кӗртме пӗтӗм майсене усӑ курӑпӑр тесе. Регионта электротехника, IT тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксем ытларах кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул республикӑри 10 шкулта инженери класӗсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем хакра. Вӗсем хулара ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенче те кирлӗ. Ҫамрӑк вӗрентекенсене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерес, укҫан хавхалантарас тӗлӗшпе пирӗн республикӑра кӑҫал «Земство вӗрентекенӗ» программа хута кайрӗ. Тӑватӑ ҫамрӑк вӗрентекен пӗрер миллион тенкӗ илчӗ. Вӗсенчен пӗри Архангельск облаҫӗнчен Ҫӗмӗрлене куҫса килнӗ, теприсем Шупашкартан ытти ялсене вӗрентме ҫӳреҫҫӗ. Ҫитес ҫул сирӗн ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Пӗр вырӑнта ан тӑрӑр, яланах шыравра пулӑр. Чунӑр ӑшшипе, ӑс-хакӑл пуянлӑхӗпе пурнӑҫ таппине илемлӗрех те хӑтлӑрах тума сунатӑп. Пур ӗҫре те вӗренӳри пек 5 паллӑпа ӗлкӗрсе пымалла пултӑр. Олимп кунӗнче Шупашкарта Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййин регионти центрӗ уҫӑлчӗ. 4000 тӑваткал метрта мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр ҫивитти айне вырнаҫтарма пултарнӑ. Пӑр арени, куракансем валли 228 вырӑнлӑ трибунӑсем, тренажерсем, вӗрентӳ класӗсем тата ытти кирлӗ пӳлӗм пур кунта. Чӑваш Енре хоккей чӑнласах халӑх вӑййи пулнине вара ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫамрӑк спортсменсем ҫирӗплетрӗҫ. Пушкӑртстан Республикинчи Салават хулинче Раҫҫей шайӗнче «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен чысне Елчӗк ушкӑн хӳтӗлерӗ. Финалта Чӑваш Ен хоккеисчӗсем Вологда облаҫӗн Олимп ушкӑнӗн хапхине икӗ шайба кӗртсе ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Хоккей ҫӗнӗ шая ҫӗкленнине ҫирӗплетекен тепӗр пулӑм – Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫамрӑк хоккеистсен ушкӑнӗ йӗркеленни. Ҫӗнӗ ушкӑн ҫамрӑксен хоккей лигин наци первенствине хутшӑнчӗ. Япӑх куракансем те шайба хӑвалама пултараҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ хоккей вӑййи чикӗсӗр проектпа килӗшӳллӗн вӗсен те сывлӑха ҫирӗплетме майсем пур. Кулленех хоккей центрӗнче иртекен секцинче 10 яш хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Паллах, кӑшӑллӑ вирус алхасни спорт мероприятийӗсене те витӗм кӳчӗ. Вӗсенчен ытларахӑшне ирттерме май килмерӗ. Токио хулинче кӑҫал ҫуллахи Олимп вӑййисем пулмаллаччӗ. Вӗсене 2021 ҫула куҫарчӗҫ. Анчах чи хастаррисем онлайн мелпе те тренировкӑсем ирттерме, ӑмӑртусене хутшӑнма май тупрӗҫ. Коронавирус чирӗ вӑй иличчен Чӑваш Енре Раҫҫейри чи вӑйлӑ самбистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей чемпионатне Шупашкара 60 регионтан 600 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне унта 9 спортсмен хӳтӗлерӗ. Спортсменсем ытти хуласене те тухса ҫӳреме май тупрӗҫ. Куҫ курманнисен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнчен Чӑваш Ен ҫӑмӑл атлечӗсем ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Чӑваш Енре мас-рестлинг пиллӗкмӗш ҫул ҫеҫ аталанать пулин те ку енӗпе те пирӗн спортсменсем хӑйсене Раҫҫей шайӗнче тивӗҫлӗ кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫирӗп вӑй-халпа, хастарлӑхпа палӑрса пирӗн спортсменсем пӗр ылтӑн, виҫӗ кӗмӗл, пилӗк пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Республикӑра тухса тӑракан «Советская Чувашия» хаҫат эстафети вара. коронавируса пула йышӑннӑ чарусене пӑрахӑҫланӑ хыҫҫӑн йӗркелекен пӗрремӗш пысӑк ӑмӑрту пулчӗ. Наци телерадиокомпанийӗн туслӑ ушкӑнӗ иртнӗ ҫулсенчи пекех кӑҫал та малтисен йышӗнче пулчӗ. Ҫивӗч тупӑшура виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Чӑваш Енре штанга тата кире пуканӗ йӑтакансем валли тӑхӑр уйрӑм ӗҫлет. 500 ытла спортсмен хатӗрленме пултарать вӗсенче. Шупашкарта маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче йывӑр атлетикӑна юратакансем валли зал уҫни пултаруллӑ спортсменсен хисепне тата та ӳстермелле. Тепӗр программа кӑтартӑвӗ вара шелте курӑмлах мар. Кӑҫал сакӑр районпа икӗ хулара Чӑваш Республикинчи халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе хушма мерӑсем йышӑнасси ҫинчен калакан хушупа килӗшӳллӗн вунӑ футбол уйӗ тумаллаччӗ. Анчах хальлӗхе вӗсенчен иккӗшӗ ҫеҫ футбол вӑййине килӗштерекенсене йышӑнма хатӗр. Республикӑра 2014 ҫултанпа кашни уйӑхра сывлӑхпа спорт кунӗ иртет. Сывлӑхпа спорт кунӗсем ирттерни питӗ лайӑх. Ҫемьепе килсе ҫӳреме бюджетный вариант тӳлемесӗр шӑматкун шӑмшакшӑн, сывлӑхшӑн питӗ лайӑх. Аслӑ ӑрури ҫынсем хушшинче спортпа туслисем йышлӑ маррине шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн республика тата муниципалитет шайӗнчи спорт керменӗсенче ватӑсем валли тӳлевсӗр занятисем иртмелле. Республикӑра пысӑк ҫитӗнӳ кӑтартакан спортсменсене те хавхалантарма май шыраҫҫӗ. Раҫҫей командине кӗнисене малашне стипенди парӗҫ. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ Сергей Карякин Чӑваш Енре пулчӗ ҫеҫ мар, кунта шахмат вӑййин аталанӑвне хӑй тӳпине хыврӗ. Тӗнче историйӗнчи чи ҫамрӑк гроссмейстер пулӑшнипе Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче шахмат шкулӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре шахматла вылясси анлӑ сарӑлнӑ. 20 ытла тренер 15 000 ытла ачана шах тата мат лартма вӗрентет. Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Европа тата тӗнче чемпионӗ Анжелика Сидоровӑшӑн та ку ҫул ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Челябинск хулинче ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен Раҫҫей чемпионатӗнче шалчапа 4 метр та 70 сантиметр тӑрӑшшӗне сиксе парӑнтарма пултарчӗ вӑл. Анжелика Сидорова Раҫҫей спорт премине тивӗҫрӗ, ҫулталӑк спортсменӗ пулса тӑчӗ. Сывлӑх – чи хаклӑ пуянлӑх. Чир-чӗр авӑрне лекес мар тесен ӑна вӑхӑтра тимлӗх уйӑрмалла. Ҫӗнӗ ҫулта та ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли пирки ан манӑр. Спортра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе палӑрма, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунатӑп. Культурӑра ӗҫлекенсемшӗн те иртсе пыракан ҫул ансат пулмарӗ. Палӑртнӑ ӗҫсенчен чылайӑшне интернет уҫлӑхӗнче ирттерме е пачах пӑрахӑҫлама тиврӗ. Паллах, Чӑваш автономи облаҫӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ уяв кӑшӑллӑ вирус чарман пулсан тата анлӑрах тата мӑнаҫлӑрах иртмеллеччӗ. Мероприятисен марафонӗ арена пӑр керменӗнче районсемпе хуласен парадӗнчен пуҫланчӗ. Савӑнӑҫлӑ уявра пӗрле сӑмах мала тухрӗ. 100 ҫулхи марафон фестиваль кашни районпа хулана ҫитрӗ. Тӗрлӗ куравсемпе документлӑ фильмсемпе, республикӑра пурӑнакан паллӑ ҫынсем ҫинчен калакан кӗнекесемпе паллашма май пулчӗ унта. Музейсем чарусене пула халӑха пуҫтараймарӗҫ, анчах тӑван ҫӗрӗн паллӑ ҫыннисене сӑнлакан картинӑсене Шупашкар урамӗсене илсе тухрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем, ытти регионта тӗпленнӗ чӑвашсем уяв ячӗпе пӗр-пӗрне интернет уҫлӑхӗнче саламларӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль Чӑваш Ен тусӗсене Шупашкар хулинче пухаймарӗ. Ҫапах та пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗр-пӗр юрӑ шӑрантарса чӑваш ҫӗрне видеосалам вӗҫтерчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 75 ҫул иртсе пыракан ҫулталӑкӑн тепӗр паллӑ кунӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2020-мӗш ҫула Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Чӑваш Енре ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Сӑмахран, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Сталинград ҫапӑҫӑвне тата Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнине халалланӑ курав пулчӗ. Ҫӗнтерӗве упрар халӑх астӑвӑмӗ акци те вӑрҫӑ кунӗсенчи пулӑмсене сыхласа хӑварма пулӑшрӗ. Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивне ҫынсем ҫемье архивӗнчи виҫкӗтеслӗ ҫырусене, сӑнӳкерчӗксене, наградӑсем патне панӑ удостоверенисене, ҫуралнӑ ҫинчен ӗнентерекен хутсене тата ытти документсем килсе пачӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче «Вилӗмсӗр полк» акцие ирттересси йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал хӑнӑхнӑ йӑлапа сӑнӳкерчӗксене мӑнаҫлӑн йӑтса утаймарӑмӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркелекенскере интернет уҫлӑхӗнче ирттертӗмӗр. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ вара кӑҫал Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсен чӗлхисемпе янӑрарӗ. Сан пата эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Кун пирки Олег Николаев Ҫӗнтерӳ кунӗнче хушу кӑларчӗ. 2021 ҫулта ҫак хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитет. Ҫакна шута илсе тӗп хулари Ҫӗнтерӳ астӑвӑм комплексӗнче мемориал йӗркелеме палӑртнӑ. Палӑк вырӑнне Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗн ҫумӗпе Ольга Яриловӑпа регион ертӳҫи Олег Николаев пӗрремӗш чул вырнаҫтарчӗҫ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Асӑннӑ ҫулталӑк уҫӑлчӗ. Улатӑр, Пӑрачкав, Етӗрне, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче 1941 ҫулхи пулӑмсене чӗртрӗҫ. Ҫитес ҫул Куславкка районӗнче «Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене» ятпа пысӑк астӑвӑм комплексӗ ҫӗкленмелле. Хальлӗхе мемориал мӗнле пуласси паллӑ мар. Ӑна Раҫҫей шайӗнче конкурс ирттерсе палӑртӗҫ. Республика шайӗнче тӑван чӗлхене упрас тата аталантарас тӗллевпе ятарлӑ программа йышӑнни те историллӗ пулӑм. Унпа килӗшӳллӗн шкул вулавӑшӗсем чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисемпе пуянланӗҫ. Шӑпӑрлансене тӑван чӗлхепе калаҫма вӗрентме те нухрат пӑхса хунӑ. Кунта чӑвашла мультфильмсем те, ытти кӑсӑклӑ проектсем те пулӗҫ. Ачасем вӗренччӗр тесен унта велосипед шутласа кӑлармалла мар, ун мӗн тумалли тахҫанах паллӑ, вӑл Тутарстаншӑн кӑна мар, Чӗмпӗршӗн те, Пушкӑртстаншӑн та, ыттисемшӗн те, Чӑваш Еншӗн те ҫавах ӗнтӗ вӑл. Методика пӗр. Чӑваш чӗлхи аталантӑр тесен ачасенче унпа калаҫмалла. Ун тупсӑмӗ питӗ ансат. Эпир хамӑр калаҫмастпӑр та ачасене калаҫтарасшӑн. Кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут Чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӑмӑр. Социаллӑ тетелсенче уяв умӗн тӗрлӗ онлайн-акцисем иртрӗҫ. Сурпан пӗрле акцин пӗтӗмлетӗвне вара курма ҫеҫ мар, алла тытма та пултаратпӑр. Районсемпе хуласенчи тӗрӗ ӑстисем тӑрӑшнипе уяв кунӗ тӗлне 6 метр тӑршшӗ сурпан тӗрлерӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫут тӗнчене килекен пепкесене пурне те чӑваш тӗрриллӗ кӗпе парнелерӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй. Мӗн авалтан ҫак халала тӗпе хурса, ӑша хывса хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелесе пынӑ чӑваш халӑхӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та пӗрле пулмалла пултӑр.